sinn an d'Lëtzebuerger Arméi komm 2013, hunn ech da meng IB gemaach. Ech hunn ee Joer méi spéit meng Ënneroffizéieschcarrière gemaach an 2017 hei um KSN ukomm. D'Arméi huet mech nach ëmmer passionéiert, perséinlech, well d'Uniform do ass, well d'Responsabilitéit an et ass eng mega schéi Plaz gewiescht. Fir de Loadmaster muss een mol ufänke mat der Theorie vum Flieger, dat heescht iwwerhaapt ier een bei de Flieger selwer ka goen, Muss een ufänken an de Bicher ze studéieren. Ech hunn elo mat 230 ugefaangen, 2017. Do war am Fong déi éischt 3 Méint nëmmen Theorie. Ab deem Moment wou een dann déi Theorie gepackt huet, geet een dann op eng Formatioun déi da praktesch ufänkt. Dat si plus ou moins plus ou moins 15 Flich mat verschiddene Settingen. Wann een déi da gemaach huet, da kann ee mol eng Zäitchen normal mam Fliger fléien an dann no engem Joer plus minus muss een ufänke mat taktesch fléien. Dat heescht alt erëm Theorie an taktesch Flich preparéieren. Den Alldag bei der Lëtzebuerger Arméi, déi hei um 15 Wing ass, gëtt et net. Kann een einfach mol moies opstoen, normal op de Büro kommen an dann am Fong eng Stonn méi spéit sëtzt een an engem Fliger fir an op aner Kontinenter ze goen, aner Länner. Et gëtt keen Alldag bei eis. Meng Aarbecht gefält mer an allen Hinsichten. Ech komme moies un, eng Stonn méi spéit stinn ech an engem Fliger an ech muss a Jordanien goen oder ech muss an Afrika goen. Et ass einfach esou eng Villfältegkeet an ech kann duerch d'Welt reesen an awer schaffen an et ass ëmmer en Challenge. D'Arméi huet mer villes bruet, Responsabilitéit, meng Famill an einfach glécklech sinn.